Ipakaamuyo iti dayag na kadagiti pagilian. Kadagiti amin at tao, ibagayo dagiti nakaskas daaw nga aramid na. Naindaklan iti apo, ket masapol nga idaydayaw tayo. Idaydayaw tayo. Naindaklan nga ama ken manumbot mi, madaydayaw kuma itinagan mo. At tuy kamay manen apo iti daytoy nga balay mo, tapno agyamyaman ken agrukbab ken ka. Pudno apo nga adu dagiti naglabsingan mi ken kang, adu dagiti pagkurkurangan mi, nga magyaman kami iti naindaklan nga ayat, ken pakapamakawan mo kada kami, ket nabailan mi manen apo iti umay, nga sumango ken ka. Iti daytoy nga panawen iti pinagdaydayaw mi, sika kumaapo iti mangiturong iti tumunggal may sa kada kami, nang nangrona iti pastor mi nga isu iti mangted iti mensahe iti nga bigat.
Pakawanem nga rod apo digiti basol mi, tapno may kari kami nga sumango ken ka. Saganam digiti puspuso ken panunot mi tapno digiti sasaom ket agbalin nga silaw itinaldaw nga bibiyag mi. Dagito iti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Insurat ni Apostol Juan, ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalan na iti karina ket aramidan na iti maitutok. Pakawanan na dagiti basol tayo ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Daytoy a pamatalged iti pamakawan ket paregtaen na dagiti namati nga agbiag iti biag a namarkaan iti panagbabawi ken pammati nga agtultuloy nga agpanuray iti parabor ti Dios ken timang balbaliw abileg ti Espiritu Santo. Maawis ti tunggal maysa nga agparintumeng dagiti kabailan da kakabsat tapno sangsang kamaysa tayo nga dumawat ti pamakawan ni Apo Dios bayat tinatalna at tukar ti organo. Agkararag tayo, nailangitan nga apumi umaykam ti sangwanam nga daan iti napakumbaba a puso, nga agsapsapol ti asim, ipudnumi dagiti basol mi ket dumawat kam iti pamakawan mo, dalusan na kam iti parabor mo ket tulukat na kam amang talikod kadagiti dakes nga aramid. Idalan na kam iti dalan iti kinalinteg ket punwem ti puso mi ti ayat ken talnam itinagan ni Jesus daytoy iti kararag mi. Amen. Amen. Iti panaway nga maala digiti sagsagot nga agpaay iti paramid iti multi-purpose building.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning! Ayan, sige, unahin tayo pailaing kaligiti padpadamag, ken kablaaw, sakbay kaligiti ubing, nga mangi paay iti maysang kanta. So, pakiayaban man, digiti ubing, iti children's room, tapno sakbay ti kalpasan ti padpadamag, ken kablaaw tayo, ket mangi paay dati kanta. Ayan, naimbag nga agsapatay ulit amin kakabsat, kablaawan tayo man, ti tunggal maysa, nang nangruna kaligiti adda iti online ken kastamet ti tunggal maysa kanya tayo kakabsat ket sapay la kumat agtultuloy nga parabor talna ti ipaay na Apo Dios kaligiti bibiyag tayo iti naglabas nga lawas manen kaligiti bibiyag tayo ket agyaman tayo ti gundaway nga adda tayo ti uneg ti sanktuaryo na tapno ipaay tayo ti kangatuan na panagyaman ken panagdayaw ken kuana kas panang bigbig tayo nga ni Apo Diyos ti agtultuloy ang nakikaadda kadagiti napalabas nga aldaw ti tunggal maysa kanya tayo. Wala po, kablaawan nyo mamut, dagita kaabay yo, dagita adday ti likodan nyo, kayan kastamet, kadagita adda ti sangwanan nyo, gyaman nakabsat, adda katata, ayan. Ket kastamet nga kablaawan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga nakadwa tayo, iti daytoy nga gundaway, gyaman tayo kinikabsat nga Jenny Obenyena, ayan, Obenya, dito iso na, kakabsat, kidawik man, ti panagtakder na, ayan, nagyamang kami, kaya, ayan, si nanay, thank you po, ayan, ken kastamet, kini Kuya Albert, ken, Mahal Tabios, iso ti naganak ni Kim. Ayan na ni Kim. Ayan na da Kuya Mahal. Ay, Ate Mahal kini Kuya Albert. Dadatoy. Ayan, agyaman tayo. Ken kastamet kini Ate Maria Fe Kidasol, nga taga-Ilagan, ken kastamet dagiti taga Rojas, Margarita Kidasol, kina Ate Doris Salvacion. Ayan, nagyamang kami, tultuloy nga iti panangbisita nyo kanyami dito ay Central UMC, no mampay manmano nga makaumay kay dito Manila, ngem silulukat ti iglesia tayo, no tunggal umay kay dito Manila, ket saan nyo ko mga liplipatan, ayan, ti iglesia tayo, ti kakaiso na lang inen, nga napikpik lang nga Ilocano, nga gimong ditoy Metro Manila. Kaya tagtultuloy kayo nga maawis, kin iyawis met, nang nangruna kadigiti kapamatyan tayo, kadigiti gagayem yo, kababagyan, ken kailyan tayo nga Ilocano sa dinuman ti ayanda ditoy Manila, ken kastamet kadigiti adda ijay Norte. So agyaman tayo, ti agtultuloy nga presensyayo iti gimong tayo ditoy Ilocano. Ken kastamet kakabsat nga kablaawan tayo man dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas itatak birthday ni Nanay Luz Viminda Ramirez. Ayan, happy birthday. Iso ti may kad 85 nga tawen na, 85. Ayan, nagyaman tayo kinapo iti may ka 85 nga tawen na. Ken kastamet into no bigat, birthday ni Paul David John Macaraeg. Ayan, happy birthday. Ken kastamet ken ni Janina Marta Kitlong into no 12. Ken ni Ate Jacqueline Arceo into no 13. Ken ni Kuya Juan Kabugon into no 13. Nagyaman tayo. Ken adapay kadi nagiti agkasangay iti daytoy nga lawas nga hantayo nga na awan ijayan ti inspire tayo, no addaman kakabsat, kastamet kadagiti adati online, kablaawan da kayo iti naragsak, ken nagasat nga panagkasangayo. Ken kastamet into no 16, iso ti wedding anniversary ni kabsat Elmer ken ni Ella Lucas. Ayan, taga-Ilagan. Ito, adati ni Ella, wino nagawid sa. Kasi na nakita ka nagawid. So na, ken kastamet, dagiti opisyales ti agtutubo, kastamet kadigiti UMM, WSCS, no, daman ti officer kanyayo, installation into no English service,
Iso nga hangkay kumapalagaw awid, tapno makipaset kayo iti installation nga maaramid into no during our service ti English. Nang nangruna kaligiti MYF, UMAYAF, UMM, Married Couple Fellowship, and Senior Citizens Fellowship officers. So, i-consagrar da kayo into no madamdama. Ken kastamet nga kalpasan ti English service, that yung maangay nga women's reception, ijay Garcia Hall after yung English worship. So hangkay ko mga amin dagiti women's, dagiti WSCS, seniors, umay kay kumakit dumaray tayo iti daytoy nga aramid. Iti daytoy nga lawas na kakabsat, daytoy nga bulan ket stewardship man, iso ti kung kunatayo nga iso ti bulan dagiti mapagtalkan nga Kristiyano nga pinagkamatalikan ni Apo Dios. So i-celebrate tayo iti daytoy nga bulan iti Agosto. Ken kasnamet nga into no Sabado maawis kay amin nga Ilocano, exclusively for Ilocano, daytoy ket aramid iti Stewardship Committee, Wellness Check and Fellowship for Ilocano Congregation. So agsapa dati kakabsat, sa pailakumata makaumay kayo, into no Sabado, ti oras iti alas 7 o 7:30, umay kayo into kumaditoy. Tapno, suportaan tayo daytoy nga aramid. Ken kastamet, into no 17, Music Sunday tayo, isuti Choir Sunday tayo, into no maminsan nga Domingo. So intay manggigan, dagiti napintas nga kanta nga ipaay, dagiti koro tayo, kas paset ti panagdaydayaw, ken panagyaman tayo into no Domingo, ket manggigan tayo, dagiti talento, dagiti koro tayo. So hangkay ko mga agab-absent into no Domingo, tayintay manggigan, ti kas paset ti panagyaman, ken panagdayaw tayo, babaen kaligiti kanta ti koro nga ipaayda kanya tayo. Ken kastamet nga into no 24 maawis dagiti mayaf ken youth nga adda ti maramid nga mental health symposium ti malem ti Domingo alauna imedya ti rugina aging ganat alas 4. Ket into no August 30 iso met ti makungkuna, iso ti regular council meeting tayo. So sakbay nga abrasahin tayo, kidawin tayo man ni Ate Kata, adaman ti basit nga padamag na kas Christian Education Coordinator tayo. Okay. Blessed Sunday morning, brothers and sisters in Christ. Kami po sa Christian Education ay malugod po kayong inaanyayahan sa mga may naisin na maging Sunday School teacher or facilitator po. Ginagawa po natin to para mas lumago pa ang ating pool of Sunday School teacher/facilitator. So kung kayo po ay interesado, tayo po ay magkakaroon ng seminar workshop sa second Saturday, sa ikalawang Sabado po ng Setyembre bilang part ng Christian Education Month. Pwede nyo, kung kayo po ay interesado at gusto nyo maging bahagi ng ating pool of Sunday School teachers, maaari nyo pong lapitan si Diconesa Medigalanza o si Sister Desma Caraig. And we look forward to seeing you on our seminar workshop on the second Saturday morning of September. Maraming pong salamat, Pastor.
Giyaman tayo. Sige, arod kakabsat, agtakdir tayo, kablaawan tayo ditunggal maysa, bayatin tayo panangkan kanta, iti timpuyog, dagiti Kristiyano. Di pamati inanama kenayan-ayat iaramid tay nga sangsang kamay sa kung palentay nga tibilin na ayan-ayat tirembeng mo di kapadamatao ayan-ayat tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat, tirembeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamay sa di pamati ken inanama. Ayan-ayat, tirembeng mo, kapadamatao ayan-ayat tirembeng mo punos kenakem tayo ayan-ayat tirembeng mo tunos kenakem tayo agdayaw tay nga agsangsang kamay sa pamati ken inanama ayan-ayat tirembeng mo di kapadamatao Iti paset iti nasantuan nga surat nga inakbasayan kada kayo ket masarakan iti Hebreo kapitulo 10 ket maysa bersikulo umuna nga bersikulo manipod iti 1 maysa inggana ti 3 ket umalatiw ijay bersikulo 8 inggana ijay 10 ket 6 ket kastoy ti kunana. No adda pamati tayo, di tay agdua-dua apumudno dagiti namnamaen tayo, ket natalged tayo nga adda dagiti banbanag adi tay makita. Gapoy ti pamati, nagunod dagiti tattao idi unana iti yaan na among ti Dios kadakwada. Gapo ta adda pamati tayo, maawatan tayo anaparsua iti lubong, babaen ti sao ti Dios, ket iti kasta, napataod dagiti makita kadagiti saan a makita. Malatiw tayo ijay bersikulo 8 inggana iti 10 ket 6 ket kastoy iti kunana. Gaputa da pamati ni Abraham nagtulnog idi ayaban ti Dios ket napan iti maysa a pagilian nga inkari ti Dios nga ited ken kuana. Pimanaw iti ili na, nupay di na amoy iti papanan na. Gaputa adda pamati na, nagnaed akas ganganaed iti daga, nga inkari ti Diyos ken kuana. Nagyan kadagiti tolda, agraman da Isaac ken Jacob. Isuda nagkarian met iti Diyos. Tapas pasungaden idi ni Abraham iti syudad abinangon ken inaramid iti Diyos. Ti syudad anabangon, iti mataginayon a pundasyon. Babaen ti pamati, naparaburan ni Sara iti gundaway ngagsikog nupay baketen. Agsipod tanagtalik atong palen ti Diyos ti inkarina. Nupay na ibilang akasla natayan ni Abraham, timmaod ken kuana iti adu a kapututan akas kaadu dagiti bitbitwen sa dilangit. Ken kas kaad-adu ti dara iti igid ti baybay. Nagtalek amin dagitoy at tattao iti Dios
agingga iti ipapatay da. Saan da naawat dagiti inkari ti Dios, ngem nakita ken pinaspasungadan da dagitoy akari uray no mabayagpay at mabayagpay ti panakatungpal da. Dida nagarepapa amang ibaga kadagiti tattao agan gan na etda ket agdaldaliyasat da ditoy daga. Ta iparangarang dagiti agkunay iti kasta nga agbirbirok da iti bukod da adaga. Saan ati daga pinanawan da iti pampanunuten da? No iti daga pinanawan da iti pampanunuten da, adda kumagundaway da nga agsubli. Ngem tartarigagayan da iti nasaysaya at alugar, kayat nasa wen iti nailangitan a lugar. Isut gapuna asaan ang mabainan ti Dios no awagan da iti Dios da agsipod tain sa ganaan na ida iti maysa a syudad. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod iti may kad 12 nga kapitulo bersikulo 32 aging ganat 40 ket kastoy ti mabasa tayo. Di kayo agbuteng basit nga arban ko. Tapagayatan ni Amayo nga ited kada kayo ti pagarian. Ilako yo amin ako kwayo ket ilimosyo ti paglakwan yo kadagiti na panglaw. Isaganaan yo dagiti bagbagiyo kadagiti supot adi marunot nga kadagiti di mapukaw a kinabaknang sa dilangit. Ta sadyay saan a matakaw ken saan a mabuot. Tano sa dino ti ayan ti gaming yo at damet sadyay ti puso yo. Masapol si sasagana kayo latang uray no anya ti mapasamak ken sigagangat kayo kadagiti pagsilawan nyo. Akas kadagiti adipen nga mangpaspasungad iti among da anapan anakiboda no sumangpet ket agtugtog dagdagusen da nga ilukat ti ridaw. Anyan aragsak dagiti kakasta nga adipen asiririeng ken si sasagana an masangpetan ti among da. Ibagak kada kayo agkawesto ti agserbi pagtugawen nanto ida iti panganan ket serbianto ida. Anyan aragsakda no masangpetanda ida si sasagana uray no sumangpet iti tenga ti rabii wenno naladladaw pay. Amwenyo daytoy no ammo ni ama ti familia ti oras nga yaay ti mannanakaw di na itulok asirken ti mannanakaw ti balayda. Kastamet kada kayo, masapol asisasagana kayo lata, taumay ito ti anak ti tao, ti oras adiyo ipagpagarop. Ti naimbag adamag ti Apo. Itnem ti tinapay ti biyaga po, ama ipaay nito'y kararwa, kas panang ted mo dyan, den at baybay, kadagiti tao adunay.
Giyaman tayo ti mensahe ngayon pa ay dagiti koro tayo ket kas kinunaktat tayo maawis kayo into no Domingo ti intay panang celebrar ti Music Sunday babaen kadagiti ipaay ti koro tayo nga kas paset ti panagdaydayaw ken panagyaman tayo. Kakabsat ken Kristo daytoy nga bulan ti Agosto ket mauagan tayo nga na Christian 1 a kinamapagtalkan. So nga ti sibubukel nga iglesia tayo manipod ti Tagalog, Ilocano, English, aging ganat Vesper, ket dagitoy ti tema nga intay manggigan. Kas paset iti panagi-celebrar tayo iti bulan ti Agosto nga isu ti makungkuna tayo nga Stewardship Sunday o na Christian 1 a kinamapagtalkan. Kayat ko nga ibasar manipod ti Hebreo surat ni Pablo kadagiti taga Hebreo iti may kaupat nga kapitulo bersikulo 10 ket 2 ken aging ganat 10 ket 3 ket kastoy iti mabasa tayo. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios natadtadem ngem uray anya akampilan nga agsumbanger ti tadem na. Kabailan na asalputen ti pagsabatan ti kararwa ken espiritu tinagsusuupan ti tulang ken pata o kuminna dagiti agtarigagay ken pampanunot ti tao awan tinaparswa a nailinged ti Dios si Papa nayag amin iti imatang na ket masapol nga ilawlawag tayo ti Dios ti amin nga inaramid na. Kinuna ti maysa nga individual nga amin nga banag ket adda tinagrugyan na. Nagrugi dagiti nataingan manipod ti kinaubing. Kastamet dagiti tumataray ti pangrugyan. Ti linya isumet ti pangrugyan da no sumalid kadagiti karera. Sakbay nga bunga itinawadwad nang rugi kas maysa nga bukel. Aging gana nga nagbalin nga nananay maysa akayo nga agbunga. Kastamet ti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Namati ken Kristo Jesus tina espirituan a panagdakkel ket napateg nga padas para iti tunggal maysa nga agkunkuna a pasurot ni Kristo ket daytoy ket nang rugi iti pammati. Kas maysa ang mapagtalkan nga anak ni Apo no damagik ti tunggal maysa kanyayo, anya dagiti gandat tayo. No adda ti pammati tayo. Mabalin nga dagiti sungbat tayo ket kayat tayo nga dumakkel ti pammati tayo laing. Gapo ta kayat tayo nga maisalakan tayo. Mabalin nga dagiti rason nga apay nga adda ti pammati tayo. Kayat tayo nga dumakkel ti pammati tapno kasta ket maisalakan tayo. Ngem saan kuma nga agsardeng laing iti dayjay nga banag kas inayaban ni Apo Dios, kas mapagtalkan. Gapo ti kayat ni Apo Dios nitunggal maysa kanya tayo iti napasnek nga panagdakkel iti pammati tayo. Si papasnek tayo kadi kakabsat nga adagagar tayo nga padakkilin dagiti pammati tayo. Ket daytoy tinangayaban ni Apo Dios kanya tayo. Adda maysa nga istorya nga dagiti akinting nga arwangan. Dito central kay awat ti tinga nga arwangan tayo malaksid lang dati adti sikigan ya. Dati ti wings ti church tayo. Kinunanan, nadlaw ti pastor ti iglesia na, anupay immadu ti baro nga bisita, ken ngimato ti porsyento dagiti agkapkapilya, nagtalinaed anatalged ti bilang ti gimong da, ket aduda. Ngem ti sumaruno nga tawen nakita da, ti iya adayu dagiti bisita anakigimong. Ket di da ammo no apay asaan nga ngumat ngato dagiti bilang da kas maysa nga gimong. Gapuna nga insanay da kadagiti miyembro ti ugali nga kinamanagpadagos. Nangruna kanya tayo nga Ilocano, da ito ti kagagalad tayo.
ti kinasayaat, ti panangpasangbay, ti inaramid da, ket narikna dagiti bisita, tinaabrasa a panangpasangbay da kanya kadakwada. Ngem kalpasan na ti sumagmamano nga bulan, umad-adayo dagiti bisita, ket saanin akanayon a makigimgimong dagiti dadduma, ken enterementemet dagiti dadduma nga saanin nga timmabuno wenno nakikapilya. Tapno adda nga maawatan da ti kasasaad si marungkar ti pastor ken ti visiting team. So, kaduan da kami nga visiting team tapno kasta makapasyar kami kadagiti balbalayo baka dagiti banag nga maitulong kas maysa nga iglesia, kas maysa nga gimong dagiti Ilocano. Natakwatan da, nga narikna kano dagiti bisita, tinaabrasa a panangawat da, iti damo nga si marungkar da ti simbaan. Ngem lagtultuloy a narikna da, ti panakay ibilang da, iti tunggal panagdaydayaw. Digay tinarikna da. Ngem idi ingkagumaan da, ti panakipaset da, kadagiti Sunday school, dagiti organisasyon, dagiti laiko, dagiti koro, panagadal ti Biblia, nariknada nga saan nga interesado kano, dagiti miyembro ang makikadwa kadakwala. Uray kalpasan ti sumagmamano a bulan, a panangpadas da, nariknada nga panakaisumada dagiti babasit nga grupo ken ministeryo nga aramid ti iglesia. Isut kinuna ti maysa nga babae, Pastor, amom sakbay nga imakarak ditoy nga iglesia, siyak ket tagaluto. Ayan. Amuyo kami, nagiti metodista, anya ti pagilasinan nga metodista ti maysa nga tao. Adabit-bit na nga masida kano, kaldero. Talaga pang metodista talaga ditoy. Nga kunana, naggapuak iti gimong nga ti adu nga tawen ket siyak ti tagaluto. Maragsakan na tadyak kenjak ni namnama nga imbilang dak iti ministeryo dagiti aglutluto. Idi nagparangak tapno tumulong inyawat da kanyak tinapkin kunana. Ket imbaga da kanyak nga ikabil ko kadagiti lamisaan. Ket kalpasan na imatangak nga nagtaktakder laingin ti inaramid ko ti lawlaw da. Ket nariknak akasladidak kasapulan. Tinabayag na amiris ti pastor anasayaat ti panagtrabaho ti ruangan ti sangwanan ti ruangan tayo. Kas pangaringan ko man napintas ti panangpasangbay tayo kanyada. Ngem bayat nga marikna dagiti tattao tinaabrasa apan nakaawis da ngem pumanaw da iti ruangan ti likodan nga ruangan. Ngamin, handa nga marikna, kapadasan na, dahito nga babae nga handa nga marikna, nga kasapulan da isuna, iti uneg, ti iglesia. Ket kalpasan na, saan da kayat asabali, ngamin, natakwatan da, nga adu dagiti miyembro, nga makunkuna tayo nga akinting nga ruangan, sineraan da, saan da akayat ti sabali, ang makipaset, kadagiti grupo da. Iso nga ni pastor, rinugyan na, dagiti agsasaruno, apanursuro, kadagiti klase, kadagiti nataingan. Grupo, organisasyon, laiko, ken panagadal ti Biblia. Ket kalpasan nati sumagmamano nga bulan, nadlaw da anang rugin nga umado, dagiti babasit nga grupo, kadagiti ken nang rugi manen nga umado, dagiti tumabuno, tapno agdayaw ken agyaman. Ket kaadwan kadagiti baro ang miyembro ket saan dalaing amarikna kas kaming dati iglesia ngem nasarakan da ti connection da kadagiti na dumaduma nga babasit nga grupo nga ayanda. Ti saludsod kakabsat silulukat kadi datayo nga adda kadagiti pagtugawan. Kas mangiparangarang ta akinting nga ruangan ti kinaiglesia tayo kakabsat.
Kinunana ni Robert Snayer, iti libro na nga 5 best practices for fruitful congregation. Kinunana, intentional faith development uses the word intentional as refers to deliberate effort, purposeful action toward an end and high prioritization. It described the practice that view the ministry of Christian education and formation, small group, Bible study, absolutely critical to their mission and consistently offer opportunities for people of all ages, interests, and faith experiences to learn in community. Ket kasjay kuma kakabsat, ti kayat nga ipaganetget kanya tayo, ti leksyon tayo tatta, kas maysa nga na Kristyanwan, kinamapagtalkan, nga adda kuma, tinapasnek, nga panagdakkel, ti pamati tayo, nga maisuro tayo, maibingay tayo, kadagiti sabsabali. Ngem masansan, namnamain tayo laing ang mapasamak ti maysa abanag, nga bukbukod tayo. Kasla namnamain tayo, nasalunat tayo, kas kadagiti ehersisyo wenno agjet-jeta. Ngem handamot nga aramiden. Ti kinapudno na saan nga aksidente kakabsat ti addaan na pasnek nga panagdakkel ti pamati. Mapasamak dayta babaen ti nairanta panang patanor tayo kadagiti pamilya at panang patanor tayo kadagiti pamati tayo. Daytoy ket si papasnek a panang pili nga aktibo tayo nga agaramid. Agtarigagay nga dumakkel ti relasyon tayo ken Apo. Ken utuben tayo dagiti sasao ni Apo Dios a mga awag kada tayo iti daytoy akita a panagbiag nga kayat na ti tunggal may sa kanya tayo nga dumakkel ti pamatay tayo nga addaan kinapasnek kakabsat. Isut gapo na kakabsat anya nga rod ti aramidin tayo. Umuna nga kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo ti agtultuloy nga panagadal kadagiti sasauna. Mangrugi ti pannakapinnek ti pamati tayo, babaen ti panagipaay kadagiti panawen tayo kadagiti sao ni Apo Dios. Sino ti taga-Tanawan kanyayo kakabsat? Taga Zimbabwe. Tanawan, apan lang ti ulig ti kapilya, ng madamdaman ton, agpukaw ton. Tumanaw lang, ti unig ti kapilya. Damo dagiti Zimbabwe, nga kalpasan ti Simba, ay agawi din. Sila kasiyay kuma. Ngem, numampay kasjay, dagiti kagagalad tayo, ngem, dijay ti pangrugyanan tayo kuma, nga ikan tayo, ti panawen tayo, ti sasao ni Apo Diyos. No kayat tayo, nga dumakkel, dagiti pamati tayo. Saan ang mapasamak iti daytoy, ti maminsan laing, nga panaki paset tayo, kadagiti aramid ti iglesia tayo. Dagiti regular nga panagadal tayo, kadagiti sasauna, panangbasbasa tayo, kadagiti sasauna, ngem, adda kumati agtultuloy, nga napasnek, nga gagar tayo, nga dumakkel tayo ti pamati. Kinuna ti Hebreo chapter 4:12, si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngem ti uray ti anya nga kampilan nga agsumbangir iti tadem na. Kabailan na asalputen ti kararwa ken ti espiritu, ken kastamet ti nagsusuupan dagiti tulang ken lasag, ken ukopen na dagiti tarigagay ken panpanunot ti tao. Isut gapo na nga rod kakabsat, ti sao ti Dios kuma ti mangted kada tayo ti lawag. Ilinteg na kuma dagiti di umiso apat patyen tayo, ket nga isut mangted kuma ti pudno nga direksyon no kayat tayo nga dumakkel dagiti pamati tayo. Kayat na asawen, makipaset tayo kadagiti
Banag nga makasursuro tayo kadagiti sasauna, babaen kadagiti panagadal, kadagiti eskwela dominikal, kastamet kadagiti Bible study, small group, ket babaen kadagitoy nga aramid kakabsat, agpipinapigsa tayo, babaen ti kararag, babaen ti panagadal kadagiti sasaon ni Apo Dios, amang ted kanya tayo, ti dakkel nga panagbaliw, ken idadakkel ti pamati tayo. Isut gapu na nga rod kakabsat, ti panangisuro tayo kas maysa nga komunidad, dagiti namatik, ken sumurot ti pagtuladan nga ingkedeng ni Apo Jesus tapno dumakkel ti pannakaawat tayo, ket naimbag nga banag kanya tayo kas namati. Ket amuyo kakabsat, ti panyo, ti uneg, ti iglesia na, ket dagita ti umuna, nga mangipakita, nga adda ti gagar tayo, adda ti kinapasnek tayo, nga kayat tayo, nga dumakkel, ti pamati tayo ken Apo. Ket babaen kadagiti sursuro ni Jesus, maadalan tayo, dumakkel, dagiti pamati tayo, mabalbaliwan tayo, ket dagita tinaimbag nga aramid nga kayat nga ibati ni Jesus titunggal maysa kanya tayo. Isut gapu na nga rod, no kayat tayo nga dumakkel ti pamati tayo, masapol nga adagagar tayo ang masursurwan kadagiti sasaon ni Apo Jesus, kadagiti inaldaw nga biag tayo, ken kastamet kadagiti aramid ti uneg ti iglesia tayo. Kasla ko dayta kabsat kasano ka nga makaalat ti grado nga 90 no di kamot sumsumrik. Namnamaim nga below 75 ti maalam when no passing grade saan ka di? Kas jay tayo mat kakabsat. May kadwa makipagtimpuyog tayo kadagiti kapamatyan tayo sa awan ti maymaysa nga Kristiyano, saan tayo nga agmaymaysa, ti intay panagdalyasat kas namati, kasapulan tayo, ti tunggal maysa. Ngamin, kaming tayo, iti maysa nga bangi, nga ni Kristo ti ulo, ti iglesia tayo. Ket ti panagdakkel, ti pamati tayo, kasapulan, ti intay panakilangin-langin, panakikinakadwa, kadagiti kapamatyan tayo. Di ba? No artik dagiti kadwa tayo, syempre ada posibilidad nga agbalin nga artik tayo mat, di ba? Bartek. Oo. No kayat tayo nga dumakkel ti pamati tayo. Kastoy kumati pagbanagan tayo. Kas kinunana ti Hebreo 10:24-25, panunuten nyo no kasano ti panagtitinulong tayo iti panagayat ken panagaramid ti naimbag. Di tayo liwayan ti panagiginimong tayo, kas aramidin dagiti dadduma, ad-addapay kumanga agpipinaregta tayo, makita tayo nga umasidigen ti aldaw. Isut gapuna, ti panagtitinulong tayo, ti panagayat ken panagaramid iti naimbag, ket makita babaen ti panagigimong tayo. At babaen, ti intay panagiginimo, ti panakipaset tayo, ti gimong kakabsat, maparparegta tayo, kas namati ken Kristo. Ngamin kasapulan tayo, ti panakilangin-langin, kadagiti komunidad, nga naibilangan tayo, nakaibilangan tayo. Nang nangruna, kadagiti pada tayo, nga namati. Isut gapu na nga rod, masapul anapasnek, ti panakikadwa tayo, kadagiti kakabsat tayo, iti pamati. Dagiti kapamatyan tayo, nga makipaspaset, kadagiti grupo, ti Sunday School, cell group, Bible study, panakipaset, ti panagserbi, babaen, ti nurture, outreach, and witness ministries. Kenda dumapay, nga taripnong, kas ti aldaw, ti panagdaydayaw, ken kastamet ti panakipaset tayo kadagiti na duma-dumapay nga organisasyon ti uneg ti iglesia tayo.
Isot kinunana nga rod ni Dietrich Bonhoeffer, kunana, in the companionship of a fellow Christian, a physical sign of a gracious presence of Christ. Isot gapuna nga rod, kasapulan tayo, titunggal maysa. Siguraduin tayo nga adadagiti kakadwa tayo nga Kristiyano, tapno masursuro tayo nga agbalin anasaysayaat nga anak ni Apo. Babayen ti panakilangin-langin tayo, kadagiti pada tayo nga Kristiyano. Ken ti may katlo, kakabsat nga kahit nga ibati, no kayat tayo nga dumakkel, ti pamati tayo, nga adaan kinapasnek, sanayin tayo dagiti na espirituan nga disiplina, kakabsat. Agsanay tayo, kasla kadagiti atleta, inaldaw nga agtartaray na, kastamet kanya tayo nga namati, masapol asanayin tayo, dagiti bagi tayo, kadagiti na espirituan nga aramid. Kas iti kararag. Ti kararag, isumat ti gundaway, apan nakilangin-langin tayo kinapo Diyos. Panawen nga intay makisarsarita, kenkwana. Tapno dumawat, ti sirib, dumawat, ti tulong, kadagiti kapadasan tayo, ken dagiti karit ti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Isut kasapulan tayo, ket babaen ti panagkarkararag kakabsat, ken panagadal ti panagkarkararag kakabsat, dumakkel ti pamati tayo. Saan lahi nga dijay, ti panagserbi tayo, panangusar kadagiti sagot nga impaay para ti pagimbagan ti sabsabali. Ket babayen ti panagserbi, dumakkel tayo. Ket adda ti panagtitinulong tayo. No, ti maysa kanya tayo, ket adda panagserbi tayo. Panangted, babayen, tintay panangted, kakabsat, saan laeng, nga dagiti bagi tayo, biag tayo, kastamet, kadagiti ingkam matalek, ni Apo Diyos, kanya tayo, panangipaay tayo amin. Dagitoy, ket mang patibker, dagiti relasyon tayo. No, si papasnek tayo nga aramidin na itoy, dumakkel tayo, ket ti kinamapagtalkan nga Kristiyano, ti makita, ti tunggal maysa kanya tayo. Isot gapuna, kas maudi, saan tayo kumangarod nga agserbi, ken dumakkel kas anak ni Apo Diyos, tibukod tayo laing, nga biag, pigsa, ken laing. Ngem aramiden tayo, ket sumungbat tayo, iti dayta nga aramid. Ngamin, agsapsapol, agururay na Apo Diyos, kadagiti adipen na, nga mapagtalkan, tapno ti pagayatan na, ket maaramid. Gapuna, bayat ti intay panangiring pas kakabsat. Sapay lakumati tunggal maysa kanya tayo. Tigagar tayo. Kas aramiden tayo, babaen ti panakipaset tayo, kadagiti na duma-duma nga aramid ti iglesia tayo. Ket bunga ti pamati tayo. Kas mapagtalkan nga adipen ni Apo. Mabalin tayo nga mangrugi, kadagiti basit nga banag. Awisin na kayo, yung timpuyog, Sunday school, mabalbalin, ang kayo pelagaw awit kakapsat, saglit lang mo diya, listo lang mo, 30 minutes, baka kayat yung mo, baka no, agkanta kayo kadigiti video okay, kit, puro 100 ti boses yo, kit maawis kayo ti koro, oo. When no, adadigiti aramid tayo, ti outreach, nurture, witness, yan na duma-duma pa yung aramid. Baka dagiti talento yo, babaen ti kinapasnek yo, nga ken gagaryo nga dimakkel kayo ti pamati, ket pausar kayo kumaken Apo Diyos, babaen kadagitoy nga babasit nga banag. Ket iti daytoy nga bulan kas na Kristyanuan a kinamapagtalkan, makita kuma kanya tayo, daytoy nga bunga ti Espiritu ti bibiyag tayo. Ket tarigagayan tayo, tapno dumakkel ti pamati tayo. Namnamaek, ken tunggal may sa kanya tayo, kas pastoryo, ken tunggal may sa kanya tayo, dumakkel tayo.
tapno kasta agbalin tayo nga Kristiyano ang mapagtalkan kadagiti amin nga impaay ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen. Kukwa iti Apo uray iti kangatuan at tangatang. Kastamet ti daga ken amin alinaon na. Linaon na. Iti ito nga panawen ket maawis tayo nga mangidaton kadigiti karkari ken pagkapulo tayo iti altar. Ket maawis tayo met nga mga ramat iti online banking iti Central United Methodist Church ana iparang kadigiti screen tayo. To'y sagot nga yegni, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, takam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga gundaway nga impay mo. Kas panang bigbig mi, kadagiti kinabaknang nga impay mo. Gapo ti kinamatalek mo, kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami, Apo, ket ipaay mi kadi, nga si bubukel dagiti biag mi ken kastamet kadigiti impaay mo nga parabor na materyalan ken espiritual ket mausar dagitoy Apo tapno maaramid ti pagaryam babaen ti iglesia mi ditoy central iparukpok mo met tinananay nga bendisyon kadigiti anak mo tapno nagtultuloy damet nga bendisyon kadigiti sabsabali dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Nagasat nga aldaw ita, nagserbi ken Apo, masabol niya tiragsak ko, ipakita karamid ko, napwanak igasan, kadungon at malakamak ng silnag kanyak kenkwa na inak masarap
timek na mailasin, napwanak tigasak, tiyadungon at malakama, sirawan silnag kanya, ken kwa na inak masarang, ubog na anabyan, ikaw kararwa. Adinana kao puso, ijang pangnakariribo, nasarakat titilasod, ti grasya di agibos, napnuanak tigasat, tadungon at malakama, siyawan silnag kanya, ginwa inak nasara, ubog na anabyan, tinakaugas kararwang. Kararag tayo. Tingkam panangiselebrar o apo tinakristyanuan a kinamagpagtalkan. Agyaman kami o apo, iti awis mo titunggal may sa kanyami. Nga daan kami kuma, ti puso kagagalad. Nga napasnek o apo, nga mapadakkel, lagi ti pamatimi, kas inayabam ti uneg ti iglesyam. Tapno agserbi, tapno ti pagayatam ti maaramid o apo. Tulungan na kami o apo. Amumi nga do, dagiti banag nga mangpawel o apo, ngem amumi, nga babayan ti santo nga espiritum, kayat mo tunggal may sa kanyami, ket dumakkel kam, ti kinamapagtalkan nga kagagalad o apo. Kasagot mo ti tunggal may sa kanyami, tapno kaligiti amin nga aspeto ti panagbiag mi o apo, makita ti na kristyanuan a kinamapagtalkan o apo. Tulungan na kami ang makasurot ti pagayatam o apo. Babaen kaligiti sasaom nga nangigami o apo. Tulungan na kami ang mapatibker, maparegta, nagiti bibiyag mi. Kasta napasnek kam amang padakkel met kadigiti bibiyag mi anak kristyanuan. Iti daytoy nga gundaway o apo, tultuloy nga ikararagam mi dagiti anak mo nga agkasangay o apo. Yaman kami kadigiti bibiyag da ti maysa nga tawen nga impaay mo manen kadigiti tunggal maysa kanyada. Mangiparangarang ti kinadakkel kinamanagayat mo kadigiti bibiyag da. Tainik kam manen ti maysa nga tawen tilikudan kadigiti karit, ken kastamet kadigiti grasya, parabor nga impaay mo kadigiti bibiyag da. Agyaman kami o apo, kastamet kadigiti nakaabot kadigiti anibersaryo da. Wen apo adadtoy dagiti anak mo, sang kamaysa kami, kas maysa nga gimong ti Ilocano tapno agyaman ken ka o apo. Ada dagiti kiddaw da, ada dagiti dawat da o apo, nga bayat ti iruruknoy da ken ka o apo, amumi nga ada dagiti kiddaw da ken ka. Ipaay mo kadi as si bubuslon o apo. Dagiti anak mo nga ada ti dawat da nga agtrabaho balasiw taaw, kastamet kadagiti ada dagiti masaksakit da o apo, agasam kadi isu da. Dagiti kakabsat mi nga adda ti problema da, kadagiti na duma-duma nga paset ti panagbiag da, patibkerem kadi isu da o apo.
Ken kastamet o Apo, gyama kami kadigiti bibiyag, dagiti anak mo nga nakadwami itata, nga naggapupay, kadigiti na duma-duma nga probinsya mi. Kastamet kadigiti nakadwami ti online Apo, bendisyonam isuda. Pada-pada na kami nga parukpok mo tinanay nga grasya mo Apo. Kati amin nga aspeto ti panagbiag mi. Tapno marik nami o Apo, kinamaragayat mo, tap nagtultuloy kami nga agrukbab, ken agyaman ken kao Apo. Wala po, amom dagiti aramid mi, ti uneg ti iglesia mi, ket dawat mi, o Apo. Nga babayen, ti si papasnek, nga panang padakkel mi, panang padakkel mo, kadigiti pamati mi, mausar kami, tapno ti pagayatam, ti maaramid. Tapno adupay, dagiti kararwa, ti maidatag mi, ti sangwanam, o Apo. Tapno mapadasan damet, ti biyag nga na Christian one, kas napadasam mi, o Apo. Wala po, amom dagiti kararag, dawat kidaw itong galmay sa kadigiti anak mo. Ket si Papa kumbaba kami, nga impaay mo kuman, ket inawat dan, dagitoy nga araraw da. Wala po, pakawanen na kami, kadigiti amin nga nagkurangan mi, nagbasulam mi, ket tulungan na kami, iti daytoy nga lawas, paregtain na kami, kaduaan na kami, o Apo, ket samang kuma nga itulok, nga agkurang kami, ngem sika kuma, iti mapadayawan, kadagiti bibiyag mi, babayan ti sireb ken laing nga ipaay mo, kadagiti biyag mi, iti daytoy nga lawas. Tapno sangsang kamaysa kami manin, nga agdayaw ken agyaman, ken agserbi ken ka, ti sumaruno nga Domingo, o Apo. Pakawanen na kami, o Apo, kadagiti amin nga nagkurangan mi, dagitoy ti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kariada kel inted ko ilangit anang ato tasisikat idayaw ko ketoy pamati saksyam to napno anak tigasat tadungon at malakamang silawan ng silnag kanyak ken kwa na inak nasarag ubog na anabiyag inakaugas kararwa. Espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo nalpasin ti gimong tayo ken tintay panang serbi ket mangrugi. Kas nayaman na Christian one, ang mapagtalkan, kadigiti amin nga impay na kanya tayo, pausar tayo kuma, kadigiti lugar nga nangayaman ni Apo Diyos ti tunggal may sa kanya tayo. Katintay, panagserbi, kadigiti lugar nga nangayaman ni Apo Jesus tunggal may sa kanya tayo, ti kapya, talna, ti ayat, ken ti presensya, ti ipay na, ti tunggal may sa kanya tayo. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.